Халкка насип тилеймен. Канды юрек авырмайын юргизсин. Яшавымда муьшелерим сынмасын. Басымдагы ойлар мени кувантсын. Коьзлерим де дуныя ман айкассын. Карыспасын ийгиликке кыйынлык. Ярылмасын еримиз де янъырап. Бузылмасын деп Алладан тилеймен. Ел мен бирге акыр заман айланып. Ногайларым бир-бирлерин коьтерсин. Бар соравлар курултайда шешилсин. Навруз байрам, Сабантой да тойлансын. Берекет те аьр дайым да мол болсын. Абайларга ак каймакты каттырып, ак шатырда ногай шайын ишейик. Кенъ майданда ногай атлар шаптырып, элимизде татым болып яшайык. Кар да явсын, язлык келсин, ясарсын. Бала тувсын, яслык, картлык ол коьрсин. Халкларымыз бир-бири мен дос болсын. Бу тилеклер аьр ногайга йос болсын. Магарби.